Olá, meu nome é pastor Fernando Abade. Eu sou o pastor líder da área latina aqui no Centro Cristão Silver. Dentro de poucos você vai assistir uma das nossas mensagens. E a nossa oração é que esta mensagem possa trazer esperança, vida e edificação à sua vida. Que Deus te abençoe. Ja, wir dürfen das ganze Leben Gott hingeben. Podemos entregarle todas nuestras vidas a Dios. Und so begegnet uns Gott immer wieder neu in solchen Anbetungszeiten. Y así nos encuentra Dios cada vez más en tiempo de adoración. Wir zu ihm und er zu uns. Él hacia nosotros y nosotros hacia Él. Und jetzt trifft Jesus auf ganz verschiedene Situationen bei uns. Y ahí se encuentra Jesús a diferentes situaciones entre nosotros. Unser Predigtthema heute lautet, Jesus trifft auf Hoffnungslosigkeit. Hoy hablaremos de Jesús se encuentra a la desesperación. Ja, haben wir das nicht alle auch schon erlebt? ¿No lo hemos vivido todos? Hoffnungslosigkeit. Desesperación, Dass wir nicht mehr richtig wissen, ja, wie geht's jetzt weiter? donde no sabemos cómo seguir el camino. Was mache ich jetzt? ¿Qué hacemos ahora? Nun, ich möchte euch in eine Geschichte hineinnehmen. Quiero contarles una historia. Eine Geschichte, die ich schon lange kenne, schon als Kind. Una historia que conozco desde pequeño. Und ich habe von diesem Mann in dieser Geschichte mitbekommen, der ist böse. Y yo aprendí desde pequeño que esa persona es una persona mala. Ja, wie würde wohl Jesus einer solchen Person begegnen? ¿Cómo encontraría Jesús una persona como tal? Ja, ich habe als Kind mitbekommen, Yo entendí como niño, der war böse. esa persona era mala. Ja, wie würde Jesus wohl begegnen? Entonces, ¿cómo Jesús había enfrentar a esa persona? Würde Jesus sagen, du bist ja selbst schuld für deine Situation. ¿Sería que Jesús le dijera, tú eres culpable de tu situación? Ich habe es dir ja gesagt. Yo te lo dije. Hättest eben nicht so handeln müssen, wie du getan hast. No tenías que reaccionar de esa manera como reaccionaste. Handelt so Jesus mit Menschen? ¿Sería que Jesús trataría con personas así? Ich hatte von diesem Mann als Kind mitbekommen, das ist ein Verräter. A mí me dejaron saber desde pequeño que esa persona era una persona una traicionera, un traicionero. Das ist ein Dieb. Él era un ladrón. Der hat gegen besseren Wissens eine Sünde getan. Él sabiendo muy bien, aún así cometió un pecado. Also von solchen Leuten müssen wir Abstand nehmen. De esas personas tenemos que distanciarnos. Pass nur auf, dass du nicht so wirst wie der. Y ten cuidado que tú no vuelvas una persona como él. Das war so mein Bild von diesem Mann. Esa era mi imagen de esa persona. Und ich hatte mir als Kind aber nie die Situation vorgestellt, ja, wie geht's denn diesem Mann? Y yo nunca me imaginé o me pregunté cómo le va viendo a esa persona, cómo le va a esa persona. Ich lese da den Text aus Lukas 19, den Vers 2. Quiero leer en Lucas 19:2. Da war ein Mann mit Namen Zachäus, der war ein Oberer der Zöllner und war reich. Resulta que había allí un hombre llamado Zaqueo, jefe de los recaudadores de impuestos, que era muy rico. Ja, eigentlich völlig harmlos. Bueno, algo muy normal. Ja, sagen wir, das ist da jetzt dieser Zachäus. Vamos a decir que ese es el Zaqueo. Jetzt versetzen wir uns da mal in die Situation von damals. Vamos a entender un poco la situación en ese entonces. Die Römer, das war die Besatzungsmacht. Los romanos tenían el poder en ese entonces. Also die Juden, die hatten die Römer gehasst. Los judíos odiaban a los romanos. Denn diese verhinderten ja, dass Gott sein Reich ausdehnen kann. Porque ellos impedían de que Dios estableciera su reino. Und darum mit den Römern arbeitet man nicht zusammen. Y por eso con los romanos no se trabaja. Ja, es gab zwei Ausnahmen. Bueno, habían dos tipos que sí se trabajaba con ellos. Die Römer liebten Schweinefleisch. Los romanos amaban la carne de puerco. Wenn ich also als Jude eine Schweinefarm auftue, kann ich das gut verkaufen. Entonces, si yo como judío era campesino de puercos, podía venderlo. Und das andere ist die Zollstation. Y también eran los puestos de la aduana. Die Römer verpachteten diese Stationen für jeweils ein Jahr. Los romanos alquilaban esa estación de aduana por un año. Und jetzt konnten Juden einen Pachtbetrag bezahlen anfangs des Jahres. Y los judíos ahí podían pagar una cantidad de dinero al principio del año. Und jetzt hatten sie ein Jahr lang Zeit, das Geld wieder einzutreiben. Pero tenían un año también tiempo para poder hacer ganados. Und da konnte ich natürlich auch ein bisschen mehr heuschen. Y ahí también se podía ganar más dinero. Ja, und das führte dazu, dass er reich ist. Y así eso lleva a que él es rico. Er war ein Oberer, das heißt, er hatte Untergebene. Él era una persona mayor, se tenía empleados debajo de sí. Der konnte 24 Stunden seine Zollstation geöffnet haben. 24 horas él podía tener su aduana abierta.
Man konnte also nicht einfach warten, bis der Feierabend hat und dann geht man durch. Entonces no se podía esperar de que él tuviera ya libre para pasar de la aduana. Ja, wie kam der an beim Volk? Entonces, ¿cómo el pueblo lo percibía? Oder das ist vielleicht das Volk der Juden oder auch da die Pharisäer. Eso puede ser los fariseos o el pueblo judío. Ja, die Zöllner, die waren verschrien. Y los cobradores dispuestos estaban ahí. Denn das waren Halsabschneider. Ellos no eran amables, no eran muy queridos porque ellos robaban. Die hatten das Geld des eigenen Volkes aus den Taschen Ellos gezogen. le robaban el dinero del propio pueblo. Der kollaborierte sogar mit den Römern. Ellos trabajaban hasta con los romanos, Der Erzfeind der Juden. con los enemigos de los judíos. Das ist Verrat am Volk Gottes, das ist Verrat an Gott selbst. Eso es traición al pueblo de Dios, eso es traición a Dios mismo. Und es ist kein Wunder, wie die da gesprochen hatten. Y eso no asombre como ellos hablan. Das ist falsch. Eso no está correcto. Du musst umkehren. Tienes que arrepentirte. Das geht überhaupt nicht so. Eso no va de esa manera. Also der Zachäus, der war voll verschrien da bei den Juden. Entonces Zaqueo no era muy querido de los judíos. Der hat gegen besseres Wissen gesündigt. Él sabiendo muy bien, aún así pecó. Also wenn es einen Sünder gibt im Volk, dann sind es die Zöllner und die Huren. Entonces, si hay un culpable, son los cobradores de impuestos y las prostitutas. Der Zachäus gehört definitiv dazu. Y Zaqueo es parte de ellos. Ja, wie viele Freunde hatte der Zachäus wohl? Bueno, ¿y cuántos amigos tenía Zaqueo? Ja, sagen wir, das sind da Leute aus dem Volk Israel. Vamos a decir que son personas del pueblo de Israel. Wie viele Freunde hatte er? ¿Cuántos amigos tenía Zaqueo? Keine. Ni uno. Die Römer verspotteten ja die Juden. Los romanos no aceptaban a los judíos. Und das Volk hat sich natürlich von ihm abgesondert. Y el pueblo se apartó de él. Das ist ein Sünder. Él comete pecados. Der hatte vielleicht noch einige so Zollkollegen, okay. Él tal vez tenía algunos amigos de la aduana que trabajaban con él. Der Zachäus hatte ein hoffnungsloses Leben. Pero Zaqueo tenía una vida sin esperanza. Geld hatte er zwar, aber kein Leben. Él tenía dinero, pero no tenía una vida. Der war ausgestoßen von der Gesellschaft. Él no fue aceptado de la comunión. Wie geht es dem Zachäus wohl? ¿Cómo será que Zaqueo está? Oder ich überlege noch ein bisschen weiter. Yo pienso un poco más allá. Was hat den Zachäus dazu gebracht, dass er eine solche Entscheidung gefällt hat? ¿Qué será lo que llevó a Zaqueo a tomar una decisión como sí? Ich meine, der wusste ja, wenn ich Zöllner werde, werde ich ausgestoßen. Porque él sabía que si me convierto en cobrador de impuestos, Was la gente no muss- me va a aceptar. Was muss vorher in seinem Leben gewesen sein, dass er eine solche Entscheidung trifft? ¿Qué pasó en su vida pasado que él tomó esa decisión? Das macht man ja nicht einfach so. Uno no toma una decisión así. Er wusste de un ja, día a wohin otro. das führt. Es gab ja auch andere Zöllner. Él sabía la consecuencia de su trabajo. Was war geschehen in seinem Leben, dass er sich sagte, dann werde ich halt eben Zöllner, dann habe ich wenigstens Geld. ¿Qué pasó en su vida que él se decidió ser cobrador de impuestos? Und vielleicht brauchen wir nicht einmal 2000 Jahre zurückzuschauen. Y tal vez no tenemos que mirar 2000 años atrás. Sag, kennst du einen Menschen in deinem Umfeld heute, ¿Conoces a una persona tú hoy en día der vielleicht auch gegen besseres Wissen eine Sünde getan hat? que tal vez conscientemente comete un pecado? Und ich meine jetzt nicht irgendetwas, sondern wirklich etwas Gewichtiges. Y no cualquier pecado, sino un pecado bien grande. Wie denkst du über diese Person? ¿Cómo piensas tú acerca de esa persona? Würdest du vielleicht auch sagen, Tal vez tú también dirías, das hätte ich nie von dir gedacht. yo nunca pensaría eso de ti. Also du bist doch gläubig, das macht man doch nicht. Tú eres creyente, eso no se hace. Also kehre sofort um. Arrepiéntete. Also mit gläubigen Leuten möchte ich da nicht im Kontakt stehen. Con personas de la fe yo no quiero estar en contacto. Gibt es solche Leute in deinem Umfeld? ¿Hay personas a tu alrededor así? Ja, für eine betroffene Person hilft jetzt ein solches Denken oder schadet das dem sogar noch zusätzlich? A una persona que está pasando por esa situación, ¿será que eso le ayuda o le afecta? Na, denken wir mal von Zachäus aus. Pensamos en Zaqueo. Die Leute reden so über ihn. Las personas hablan mal así de él. Der hatte eh keine Freunde. Él no tenía amigos. Und jetzt habe ich noch diese Sünde getan. Y también yo cometí ese pecado. Kann ich jetzt überhaupt noch Kontakt mit einem aufbauen? ¿Será que puedo tener contacto con otra persona? Oder muss ich jetzt Angst haben, sobald ich Kontakt aufnehme,
macht der mich ja sowieso zur Schnecke. ¿O tengo que tener miedo de que si tengo contacto con otros, Él me va a acabar a mí? Ja, die denken wohl alle so über mich. Bueno, ellos todos piensan así sobre mí. Kann ich überhaupt noch zu einem Menschen Vertrauen haben? ¿Será que puedo tener confianza en cualquier persona? Klagt er mich sowieso an und verurteilt mich? Él como quiera va a juzgar sobre mí. Oder da ist ja kein Vertrauen mehr da. Ya no hay confianza. Der ist völlig abgesondert von allem. Él es apartado de todo. Was muss vorher gewesen sein im Leben des Zachäus, dass er trotzdem eine solche Entscheidung getroffen hat? ¿Qué pasó en la vida pasada de Zaqueo de que él tomó esa decisión? Der fühlt sich ja die ganze Zeit abgestraft und darum hat er sich zurückgezogen. Él se siente con una culpa todo el tiempo y por eso él salió, no estaba más en la comunión. Kennen wir in unserem Umfeld eine ähnliche Situation? ¿Conocemos un caso igual a ese? Nun schauen wir mal, wie die Geschichte weitergeht, Vers 3. Vamos a ver cómo la historia sigue en el verso 3. Und er begehrte, Jesus zu sehen, wer er wäre, und konnte es nicht wegen der Menge, denn er war klein von Gestalt, und er lief voraus und stieg auf einen Maulbeerbaum, um ihn zu sehen, denn dort sollte er durchkommen. Estaba tratando de ver quién era Jesús, pero por la multitud se le impedía, pues él era de baja estatura. Por eso se adelantó corriendo y se subió a un árbol para poder verlo, ya que Jesús iba a pasar por ahí. Ja, Zachäus war gut informiert, was im Lande geht. Zaqueo estaba muy bien informado de lo que sucedía en el país. Da waren ja alles die Durchreisenden. Había muchos pasajeros que pasaban. Währenddem die das Geld gezählt hatten, konnte man fragen, du, was läuft so in Jerusalem? Y mientras ellos trabajaban, ellos podían preguntarle qué sucedía en Jerusalén. Und dann hatte der Zachäus irgendwann mal mitbekommen, Y ahí Zaqueo se dio cuenta. da ist so ein Wanderprediger namens Jesus auferstanden. Hay un predicador llamado Jesús. Der predigt Nächstenliebe. Él predica el amor hacia el prójimo. Er predigt in Vollmacht. Él predica con autoridad. Der tut Wunder und heilt Menschen. Él hace milagros y sana personas. Der wehrt sich aber nicht gegen die Römer. Pero él no se levanta contra los romanos. Könnte das der verheißene Messias sein? ¿Pudiera ser que ese es el Mesías? Ja, der Zachäus, der war ja jüdisch aufgewachsen, der kennt ja die Schrift. Zaqueo conoce la palabra. Él creció, él era judío desde pequeño. Seit Jahrhunderten ist vorausgesagt, dass da der Messias kommt. Desde siglos ya se había dicho que el Mesías había de llegar. Und jetzt kommt dieser Jesus tatsächlich nach Jericho, wo er seine Zollstation Y hat. verdaderamente Jesús llegó a Jericó, donde él tenía el impuesto de cobrador de aduana. Ja, dann gibt es ja vielleicht Hoffnung. Tal vez hay esperanza. Jetzt würde der vielleicht übernatürlich die Römer aus dem Land treiben. Tal vez él de una manera sobrenatural iba a sacar a los romanos del país. Und jetzt wollte Zachäus unbedingt diesen Jesus sehen. Y Zaqueos quería ver a ese Jesús. Wisst ihr, was ich glaube? ¿Ustedes saben lo que yo creo? Dass der Glaube für Zachäus ihm nicht egal war. Yo creo que la fe a Zaqueo no le importaba. Der hatte nicht einfach ein hartes Herz und der will halt nicht. Él no tenía un corazón endurecido. Ja, vielleicht gerade weil er die Schriften vielleicht sogar besser kannte als andere, war er umso mehr enttäuscht, dass der Messias einfach nicht kommt. Tal vez él, conociendo más la escritura, él estaba más decepcionado de que el Mesías no hubiese llegado. Der war vielleicht von Gott oder von der Religion enttäuscht. Él tal vez estaba decepcionado de Dios o de la religión. Aber innerlich brannte immer noch etwas. Pero en él había algo que le quemaba, que le ardía. Und jetzt steht da noch etwas in diesem Vers. Y también algo está escrito en este versículo. Es heißt nämlich da, er war kleinwüchsig. Ahí dice que él era de poca altura. Und ich frage mich, könnte das mit ein Grund sein seiner Misere, die er vorher schon hatte? ¿Puede ser que su tamaño es parte de su miseria, de su pasado? Ja, der hatte da vielleicht einen älteren Bruder Él tal vez tenía un hermano mayor und der hat immer so auf ihn gezeigt, das ist der Kleine. y ese siempre lo señalaba, tú eres el pequeño. Und der Zachäus war immer der Kleine. Y el Zaqueo siempre era el pequeño. Ja, aus dir wird sowieso nichts. De ti no va a salir nada bueno. Du bist nicht groß und stark. Tú no eres grande ni fuerte. Du kannst ja kein Handwerk ausüben. Tú no puedes ni hacer un trabajo de obra. Die Bibel sagt das nicht so genau. Bueno, la Biblia no lo dice exactamente, Aber man kann sich das ausmalen. pero podemos imaginárnoslos. Der wurde vielleicht über Jahre, Jahrzehnte immer gedemütigt und auf die Seite geschoben. Él tal vez durante muchos años fue siempre minimizado. Und irgendwann kam bei ihm die Entscheidung, Y una vez él se decidió, euch werde ich es allen noch zeigen. yo se lo voy a mostrar a ustedes. Ich werde einmal reich. Yo voy a ser una vez rico.
Ja, wenn du mal in einer solchen Situation bist, ist der Schritt nicht mehr so groß, dann Zöllner zu werden. Si estás en una situación como Zaqueo, no es un paso muy largo para ser cobrador de aduanas. Wie viele Jahre wurde er schon gedemütigt? ¿Cuántos años sería que él fue ya minimizado? Seine Seele war ausgelaugt. Su alma estaba agotada. Er hatte aufgegeben. Él ya tiró la toalla. Und dann ist der Schritt zur Sünde nicht mehr groß. Y ya el camino al pecado ya no es tan grande. Aber in seiner Not Pero en su hört er, dass necesidad, Jesus kommt. él escuchó que Jesús venía. Und jetzt möchte er ihn unbedingt sehen. Y él quiere verlo obligatoriamente. Da gibt es vielleicht noch einen Funken Hoffnung. Ahí tal vez hay esperanza. Und er eilt voraus und geht auf diesen Baum hoch. Y él va corriendo y sube al árbol. Oh, es zeigt etwas vom Inneren von Zachäus. Y eso muestra un poco la actitud de Zaqueo. Ich glaube darum nicht mehr, dass Zachäus einfach ein Böser war. Por eso yo no creo que Zaqueo era simplemente malo. Schauen wir mal, wie die Geschichte weitergeht. Vamos a seguir como la historia sigue. Vers 5, und als Jesus an die Stelle kam, sah er auf und sprach zu ihm, Zachäus! Verso 5, él le dijo, llegando al lugar, Jesús miró hacia arriba y dijo, Zaqueo. Ja, da waren ja die Pharisäer. Ahí estaban los fariseos. Und wir müssen wissen, die Pharisäer, die glaubten nicht, dass Jesus der Messias ist. Tenemos que saber que los fariseos no creían que Jesús era el Mesías. Denn Jesus hielt ja die Gebote von Mose nicht richtig. Porque Jesús no cumplía con los mandamientos de Moisés. Jesus wehrt sich ja nicht einmal gegen die Römer. Jesús no se levanta ni contra los romanos. Also das kann nicht der Messias sein. No puede ser el Mesías. Also was hätten die Pharisäer von Jesus erwartet, was jetzt Jesus dem Zachäus sagen sollte? Entonces, ¿qué los fariseos esperaban de Jesús? ¿Qué tenía que decirle Jesús a Zaqueo? Wenn Jesus wirklich der Messias wäre, dann müsste er Folgendes sagen. Si Jesús es el Mesías, él tenía que decir lo siguiente. Zachäus, das macht man nicht. Zaqueo, eso no se hace. Das ist Sünde. Eso es pecado. Kehre sofort um. Arrepiéntete. Du bist ein Räuber. Tú eres un ladrón. Du bist verflucht vor Gott. Tú eres maldito delante de Du hast Dios. höchstens noch eine Chance, Tal vez tienes una oportunidad. wenn du jetzt radikal alles aufhörst. Si radicalmente dejas todo, Dann kannst du vielleicht noch damit rechnen, dass Gott dich annimmt. tal vez después te va a aceptar Dios. Aber so läuft das überhaupt nicht. Pero así no va de ninguna manera. Ja, so dachten die Pharisäer. Así pensaban los fariseos. Ja, wie hat jetzt wohl Jesus reagiert? Entonces, ¿cómo Jesús reaccionó? Ich meine, dieser Zachäus, der wurde die ganze Zeit angeschimpft und hat sich zurückgezogen. Zaqueo todo el tiempo fue culpado. Was ging wohl im Innern von Zachäus vor? ¿Qué sucedió en el interior de Zaqueo? Hatte das je überhaupt ein Pharisäer interessiert? ¿Será que una vez en su vida un fariseo se interesó en su vida? Und denk mal an deine Person in deinem Umfeld. Y piensa en una persona a tu alrededor. Ja, da ist eine Sünde, offensichtlich. Hay un pecado en una persona. Was ist denn im Innern dieser Person gewesen? ¿Qué sucede en lo interior de esa persona? Verurteilen wir auch so schnell wie die Pharisäer, weil wir nur das Äußere sehen? ¿Será que juzgamos rápidamente como los fariseos porque miramos lo de afuera? Hatten wir jemals nachgefragt, was denn da ist? ¿Habías tú preguntado una vez lo que está sucediendo? Ja, hatten wir überhaupt wahrgenommen, dass da vielleicht schon seit Jahrzehnten eine Person ist, die am Leiden ist? ¿Será que habíamos entendido de que una persona por siglos está sufriendo? Haben wir wirklich so das Recht, jetzt einfach die Person zu verurteilen? ¿Tenemos el derecho de juzgar a una persona así por así? Und damit demütigen wir die Person ja erst recht noch zusätzlich. Y así minimizamos a una persona aún mucho más. Verurteilen wir auch zuerst die Sünde, statt das, was vorhin schiefgelaufen ist? Buscamos primero el pecado en vez de lo que pasó en su pasado. Oder manchmal denken wir Menschen sind Roboter. Pensamos muchas veces que el ser humano es un robot. Da kann man doch den falschen Hebel einfach umstellen, Lo que estaba mal podemos cambiarlo dann ist doch alles gut. y ahí cambia todo para bien. Wir Menschen sind eben Emotion geladen und darum auch manchmal in Hoffnungslosigkeit. Los seres humanos tenemos emociones y por eso también muchas veces pasamos desesperaciones. Wie reagiert Jesus? ¿Cómo reacciona Jesús? Vers 5. Als Jesus an die Stelle kam, sah er auf und sprach zu ihm, Zachäus, steig eilend herunter, denn ich muss heute in deinem Haus einkehren. Und er stieg eilend herunter und nahm ihn mit Freuden auf. Versículo 5, llegando al lugar Jesús miró hacia arriba y dijo, Zaqueo, baja enseguida, tengo que quedarme hoy en tu casa. Así que se apresuró a bajar y muy contento recibió a Jesús en su casa.
Wie hat Jesus reagiert? ¿Cómo Jesús reaccionó? Was sagt er als erstes diesem Zachäus? ¿Qué le dijo a Zaqueo? Er liebt. Er liebt. Él ama. Offenbar war für Jesus die Sünde nicht das Erste, was er jetzt angesprochen hat. Aparentemente Jesús no habló acerca, lo primero que él habló no fue acerca del pecado. Ja, würde das heißen, dass Jesus die Sünde gut heißt? ¿Será que eso significa que Jesús llama bienvenido al pecado? Nein, aber er sieht die Not dahinter von Zachäus. No, pero él ve la necesidad de Zaqueo. Da war der Zachäus, der vereinsamt ist, Ahí está Zaqueo que está solo, ausgestoßen von der Gesellschaft, no aceptado de la comunión, keine Freunde, no tiene amigos. dem muss geholfen werden. Él necesita ayuda. Was braucht er als erstes? ¿Qué él necesita en primero? Mal eine runde Gemeinschaft. Un tiempo en comunión. Und jetzt sagt er ihm, Y él le dice, du Zachäus, ich möchte heute Mittag bei dir Mittag essen. Zaqueo, hoy quiero comer contigo. Oder eine Person zu begleiten bedeutet nicht die Sünde gutheißen, Acompañar a una persona no significa aceptar el pecado de esa persona. aber es heißt dem Menschen helfen. Significa ayudar a esa persona. Wie begegnet Jesus der Hoffnungslosigkeit von Zachäus? ¿Cómo Jesús encuentra esa desesperación de Zaqueo? Er stützt ihn. Él lo apoya. Er macht keinen Druck, Él no le da presión. keine Vorwürfe, Él no lo culpa. kein Ultimatum. Él no le pone un ultimátum. Ja, kam das gut an? ¿Será que eso le llegó bien a Zaqueo? Wir lesen dann Vers 7. Als sie das sahen, murrten sie alle und sprachen, bei einem Sünder ist er eingekehrt. Versículo 7. Al ver eso, todos empezaron a murmurar. Ha sido hospedarse con un pecador. Das kann nicht der Messias sein. Eso no puede ser el Mesías. Denn der müsste anders handeln. Él tuviera que reaccionar diferente. Man sollte sich fernhalten von solchen Leuten. Uno tiene que apartarse de esas personas. Und mit jedem Blick der Pharisäer auf Zachäus wurde er nochmals Y verurteilt. con cada mirada, él fue juzgado de los fariseos. Er hatte also nicht nur früher eine Not, sondern jetzt kommt noch eine zweite Not obendrauf. Él no solamente en su pasado tenía una necesidad, sino también ahora en su presente. Aber was machte Jesus? Ahora, ¿qué hizo Jesús? Er nimmt den Zachäus wahr. Él acepta a Zaqueo, Er zeigt Interesse. él le muestra su cariño, Er spricht mit ihm. él habla con él, Das heißt, er macht gerade das Gegenteil von dem, dass er ausgestoßen wird. él hace lo contrario, Denn der ist ja verlassen von allen. porque él no es aceptado. Immer in der Angst, wann kommt die nächste Schelte. Siempre teniendo el temor, ¿cuándo viene el otro rencor o regaño? Jetzt kommt Jesus und fragt, Jesús viene y le pregunta, du Zachäus, erzähl mir mal, wie kam es denn eigentlich dazu, dass du Zöllner wurdest? él le dice, Zaqueo, cuéntame, ¿cómo fue que tú llegaste a ser cobrador de impuestos? Er zeigt Interesse, Él le muestra interés, gibt ihm Wertschätzung. él le da valor, Denn der Mensch bleibt in der Würde Gottes, porque el hombre se queda en la aceptación de Dios, ohne deswegen die Sünde gut zu heißen. sin tener que aceptar el pecado. Aber er wollte das Problem verstehen. Pero él quiere entender el problema. Ja, jetzt kann man sich natürlich fragen, also Jesus, geht das überhaupt mit dieser Methode zum Ziel zu kommen? Uno se puede preguntar, pero Jesús, esa es Ja, schauen wir in Vers como que 8. se puede hacer de esa manera. Zachäus aber trat vor den Herrn und sprach, siehe Herr, die Hälfte von meinem Besitz gebe ich den Armen, und wenn ich jemanden betrogen habe, so gebe ich es vierfach zurück. Verso 8 dice, mira Señor, ahora mismo voy a dar a los pobres la mitad de mis bienes, y si en algo he defraudado a alguien, lo devolveré 4 veces la cantidad que sea. Ja, Jesus hat allemal sein Ziel erreicht. Jesús logró su meta. Und jetzt gibt er vierfach zurück. Y él le devuelve 4 veces lo que tenía. Können wir noch sagen, wow, der ist aber wirklich spendabel. Y podemos decir, wow, él tiene un corazón bondadoso. Was ist denn da in seinem Herz passiert? ¿Qué sucedió en el corazón de él? Aber ich denke, der Zachäus, der hat sich an einen Bibeltext erinnert. Pero yo creo que Zaqueo se recordó de un versículo bíblico. Da steht nämlich im 2. Mose 21, Vers 37. Está escrito en segundo de Éxodos. Dort steht, wenn du etwas gestohlen hast, dann erstatte es vierfach. Ahí dice que cuando robas algo, devuélvelo 4 veces más. Hey, könnte es sein, dass der Zachäus
die biblischen Texte und Gesetze sogar besser gekannt hat als der Durchschnitt. Puede ser que Zaqueo conocía la escritura mucho más que otros. Der hat sich sofort erinnert, jawohl, 4-fach. Él se recordó, sí, 4 veces. Ich glaube nicht, dass Zachäus vom Herz her so böse war, Yo no creo que Zaqueo de verdad era tan malo. sondern gerade weil er das Gesetz kannte, Él conocía la ley. weil er wusste, da kommt ein Messias, Él sabía que el Mesías weil había de er llegar. voll den Glauben darin investiert hat. Él tenía toda su fe colocada en eso. Und es ist und ist und ist einfach nicht besser Y geworden. no tornó para bien. Hat er resigniert. ¿Será que él entendió? Deswegen hat er diesen Schritt zum Zöllner gemacht. Por eso él tomó ese paso Aber nicht, weil er den Glauben abgesagt hat. de cobrador, no porque él negó la fe. Zerstören wir vielleicht Menschen zu schnell, weil wir nur das Äußere sehen. ¿Será que destruimos a muchas personas rápidamente porque solo vemos lo de afuera? In all dem, was er eben über Jahrzehnte erlebte, schaffte er es nicht mehr, wirklich am Glauben dran zu bleiben. Por todo eso, lo que él vivió hace muchos años, él no se quedó en la fe. Ja, wie würde ich an der Stelle von Zachäus wollen, dass die Menschen mit mir umgehen? Entonces, ¿cómo yo quiero que me traten las personas? Das heißt dann im Vers 9, En el versículo 9 dice, Jesus aber sprach zu ihm, heute ist diesem Haus Heil widerfahren, denn auch er ist Abrahams Sohn. Denn der Menschensohn, also Jesus, ist gekommen, zu suchen und zu retten, was verloren ist. en el versículo 9 dice, hoy ha llegado la salvación a esta casa, le dijo Jesús, ya que este también es hijo de Abraham, porque el Hijo del Hombre vino a buscar y a salvar lo que se había perdido. Jesus trifft auf Hoffnungslosigkeit, Jesús encuentra la desesperación, damals wie heute. antes como también hoy. Wie sollen wir solchen Menschen begegnen? ¿Cómo podemos y cómo debemos de tratar a esas personas? Verurteilen wir einfach das Äußere? ¿Buscamos lo de afuera, la apariencia de afuera? Ja, da ist eine Sünde. Sí, hay un pecado ahí. Oder trägt die Person vielleicht schon seit Jahrzehnten einen schweren Rucksack, den du nicht haben wollen würdest? ¿O será que una persona lleva hace muchos años una mochila bien pesada, cargada, que tú tampoco quieres cargar? Als Kind war für mich immer klar, Zachäus ist ein böser Mann. Como niño para mí siempre estuvo bien obvio, Zaqueo era una persona muy mala. Ich hatte mir aber nie die Frage gestellt, könnte das Handeln von Jesus auch für mich ein Vorbild sein? Pero será que, yo nunca me pregunté, ¿será que como Jesús actuó, será para mí un ejemplo para yo seguir? Und der Grund könnte darin bestehen, weil wir heute eine Leistungsgesellschaft sind. Y puede ser porque hoy en día tenemos una sociedad que desea mucha presión, Größer und schneller und höher und besser. más rápido, más grande. Ja, da hat das keinen Platz für Notleidende. Ahí no hay espacio para personas con Die necesidad. hindern ja das Wachstum. Ellos impiden que podamos crecer, que crezca. Und dementsprechend reagieren ja auch die Leute, dass sie das verdecken versuchen und sich zurückziehen. Y por eso muchas personas quieren esconder esa necesidad. Aber in unserer Präambel der Schweizer Bundesverfassung steht, Pero en la ley suiza está escrito, die Stärke des Volkes misst sich am Wohl der Schwachen. el poder del pueblo se mide en la debilidad de las personas. Ist das nicht gerade die Gemeinde? ¿Eso no es la comunión? Dass wir sagen, Menschen dürfen wiederhergestellt werden, Que podemos decir, personas pueden ser restauradas. so dass wir miteinander gegen außen etwas bewirken können. Así que juntos podemos cambiar algo hacia afuera. Könnte Jesus für uns ein Vorbild sein? ¿Puede ser Jesús un ejemplo para nosotros? Ich möchte dir 3 Fragen stellen. Quiero preguntarte 3 preguntas. Das erste, hast du vielleicht Menschen ähnlich wie die Pharisäer verurteilt in deinem Umfeld? ¿Serás que tú también has juzgado como los fariseos a personas bien rápido? Dann ist vielleicht nicht einmal in erster Linie dran, dass der Buße tut, sondern du. Tal vez tienes que primero tú pedir perdón y no él. Nicht, dass man dessen gut heißt, aber du verantwortest dein Handeln. No que llamamos bien el pecado del otro, pero debes de comenzar primero por ti mismo. Ein zweites, Punto número 2. bist du vielleicht in einer ähnlichen Situation wie Zachäus, Tal vez estás pasando lo mismo que Zaqueo, dass du über Jahrzehnte hinweg immer klein gemacht que wurdest? por muchos años ha sido minimizado. Dann bitte doch heute Morgen darum, dass Gott einen Veränderungsprozess in dir beginnt oder weiterfährt. Entonces ora hoy pidiéndole a Dios que comience un proceso de cambio en tu vida.
Nimm dazu Hilfe in Anspruch, Busca ayuda dass neue Hoffnung in dir keimen kann. para que nueva esperanza pueda llegar a tu vida. Und die dritte Frage, Y la tercera pregunta es, hast du so eine Connection zu Jesus? ¿tienes una conexión con Jesús? Denn wir haben ja gelesen, er ist gekommen, dass wir Leben, ja sogar Leben im Überfluss haben können. Porque leímos que Él vino para darnos vida, vida en abundancia. Denn Gott ist ein Gott, der vergibt. Dios es un Dios que perdona. Da dürfen wir wie Zachäus ablegen. Ahí podemos como Zaqueo entregar. Und dann beginnt in uns drinnen diese Beziehung zu Gott zu Y wachsen. en nosotros comienza a crecer esa comunión con Dios. Und wir bekommen eine Ewigkeitshoffnung, Y comenzamos a tener una esperanza en la eternidad. dass wir tief im Herzen wissen, Que podemos saber en lo más profundo de was nuestros auch immer corazones. jetzt ist, ich darf eines Tages in Ewigkeit mit Jesus im Paradies, im Himmel No sein. importa lo que suceda, yo estaré un día en la eternidad con Jesús en el paraíso. Gott gibt mir diese Hoffnung, es geht weiter. Y Dios me da esa esperanza, el camino sigue. So wie Jesus dem Zachäus begegnet ist, Así como Jesús confrontó o enfrentó a Zaqueo, möchte er auch dir heute Morgen wieder neu begegnen. Él también quiere hoy nuevamente tener un encuentro contigo. Und darum, ich möchte für alle drei Gruppen beten. Yo quiero orar por los tres grupos que hemos hablado. Und wenn du sagst, ich möchte heute mein Leben Jesus anvertrauen, Si dices que quieres entregar tu vida a Cristo hoy, dann kannst du einfach im Stillen deines Herzens das Gebet, das ich dann vorbete, im Herzen einfach mitbeten. puedes ahí donde estás orar conmigo lo que voy a orar. Stehen wir doch zusammen auf und wir beten. Vamos a levantarnos y vamos a orar. Ja, Jesus. Jesus, du bist so anders. Jesús, tú eres tan diferente. Danke, dass du nicht der Verurteilende bist. Gracias porque tú no juzgas. Jesus, es tut mir leid, wo ich selber Menschen verurteilt habe, ohne wirklich zuerst hinzuhören. Jesús, y perdóname si he juzgado a otras personas sin mirar bien. Es tut mir leid. Perdóname. Ich möchte es so tun, wie du es tust. Quiero hacerlo como tú lo hacías. Hilf mir, dich tiefer zu verstehen. Ayúdame a entenderte más a ti. Und ich bitte für solche, die selber vielleicht in einer ähnlichen Situation mit Zachäus sind. Y oro por esas personas que están pasando por lo mismo que Zaqueo. Menschen, die seit Jahrzehnten am Ringen sind und es geht einfach nicht. Personas que por muchos años están peleando, Die innerlich ausgehöhlt sind und resigniert haben. que por dentro están vacíos y ya no aguantan más. Wo ständig eine Leere da ist. Donde siempre hay un vacío en ellos. Und wo dadurch Dinge geschehen sind, die man eigentlich nicht man will, aber sie sind geschehen. Y donde pasaron cosas que uno no quiere, pero sucedieron. Jesus, zünde ihnen, damit ein Hoffnungsfunke entsteht. Jesús enciende en ellos para que esperanza llegue a su vida. Beginne oder fahre weiter mit diesem Veränderungsprozess. Sigue con ese proceso de transformación. Gib ihnen den Mut, auch externe Hilfe in Anspruch zu nehmen. Dale la valentía de buscar ayuda externas. Dass dort, wo wir unsere blinden Flecken haben, dass dort Hilfe hineinfließen kann. Que donde hay manchas en nuestras vidas, venga ayuda. Und wenn du sagst, ich möchte heute Morgen in diese Beziehung zu Jesus eintreten, Si tú dices, yo quiero entrar en esa relación con Jesús en esta mañana, dann kannst du jetzt dieses Gebet, das ich gleich beten werde, einfach Satz um Satz nachbeten. puedes orar conmigo esta oración. Jesus, danke, dass du redest. Jesús, te doy gracias porque tú hablas. Danke, dass du so hoffnungsvoll bist. Gracias porque tú traes esperanza. Ich merke, dass ich mit dir in Beziehung treten kann. Y me doy cuenta que puedo entrar en comunión contigo. Heute entschließe ich mich, ein Leben mit dir zu gehen. Hoy me decido caminar contigo. Komm du in mein Leben und erfülle mich. Ven a mi vida y lléname. Auch dort hinein, wo Hoffnungslosigkeit und eine große Leere ist. Ahí también donde hay desesperación y un vacío. Mein Leben soll von heute an dir gehören. Mi vida a partir de hoy debe de pertenecerte a ti. Ich möchte dir nachfolgen. Quiero seguirte a ti. Vergib mir, wo ich selber immer wieder schuldig an dir oder an Menschen geworden bin. Perdóname donde tuve culpa delante de ti y de otras personas. Danke für deine ganz große Vergebung. Gracias por tu gran perdón. Danke, dass du mich annimmst. Gracias por aceptarme. Danke, dass ich jetzt ein Kind sein darf. Gracias porque puedo ser un hijo tuyo. Danke, dass du mich entwickelst und mich zu einem Menschen machst, wie du es möchtest. Gracias porque tú me transformas para ser una persona que te agrade a ti. Amen.
du sagst, diesen Schritt habe ich getan, komm doch gleich nach dem Gottesdienst in den Ministry Corner auf der linken Seite. Si tomaste ese paso, ven al Ministry Corner a este lado, a la Vielleicht izquierda. hast du noch Fragen. Tal vez tienes preguntas. Wir haben noch Unterlagen, die wir dir gerne abgeben. Tenemos documentos que te queremos compartir Und lasst uns doch jetzt miteinander noch ein Lied singen. y vamos a adorar Gott una eine canción Antwort geben, ganz persönlich. y dar una respuesta a Dios personalmente. Eu tenho convicção absoluta que esta mensagem edificou e abençoou a sua vida. Caso você queira dar um testemunho ou tenha alguma necessidade de oração ou queira entrar em contato conosco, escreva-nos um e-mail ainda hoje para info@silver.church ou visite a nossa página www.silver.church/pt para português, /ES para espanhol. No mais, desejo a todos vocês as mais ricas bênçãos do Senhor e até o próximo domingo.